dey catch cruise, forget. If you talk, you collect. It goes down when we disconnect. No disconnect. I dey catch cruise, forget. If you talk, you collect. Jesus is Lord. But na wetin be this? What is this? 100. For how many months now? But wetin dey happen for this country sef? Why all of una even park one side dey watch 10K go dey behave like say na 100 naira? Eh? Even 100K go dey behave like say na 10K. You just carry 100K go market, comot am 1K, the money don finish. What is this? There is God. Person go save money, save money, save money, go go for the save, you no go see. Wetin be this economy sef? Chai! Eh? 10K go just dey behave like say na 100 naira. Think about your life. Wetin be this now? This is not fair. How many times would they tell you? This is not fair. Wetin be this? Is not for you. I dey talk, you tell me better rest, abi? You be mumu. I go go punish your papa. Still make me dey feel emotional. Huh? See, I go do, I no get money. They never show you say you be mumu.